Hello everyone. Aji bi sob manu logote Isor morom laga salam janai di ase. Aro olop din na video eku bi ana nai. Moi kali porson ekta kiba etu fruits ekta khai kena dikhaise. Etu piche te aro bi dui din tin din nishina moi video bana nai. Kile mane gao tu jaldi recover hua nai na. Etu karne moi eni nabanai kena ahishe, hoilebi ketia news khan sai jabo, etu time te bishi mon bikha laga dikhi thake. Etu karne moi aji etu banai ase. So, sob manu para skip na kuri kena last tak sai dibi de koi kena apni khan logote bishi request kuri ase. Aji ketia ami khan etu prithibi tu ketia sai jabo, etia tu bishi prithibi change hua laga bishi dikhi ase na, ami khan sob manu para jani ase, prithibi tu bishi change hoi jaise. Kineka change hoise koile, bhal kam para nohoi, age te bhal para loi ja laga nohoi kena, etia tu aste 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 para bhal manu bi bishi ase, aro etu opor te aro bi bia manu khan bi eman olai ase, chor manu eman olai ase, aro manu ke eni bhoi eku nathaki kena morai dia khan na, ki ki bishi news khan huni thaka time te huni kena bishi mon dukh ase. Hoilebi ami khan etia tu dur te hi ami khan huni thakishe na, hoilebi aji tu ami khan laga chuka te, ami khan laga dorja osor te ahi kena pongchi jaishe. Etu karne bishi mon dukh ase. Ami khan dur dur te enika rape hua laga, aro morai dia laga, nohoile eni nijor khandan para ghor manu hobi na, relatives khan, etu tak bi nachari kena morai di kena bi rape kure, rape kuri kena bi morai de, eneka laga bishi ami khan huni ahi ase, news khan hunishe koile. Student na, ami age te bi ekta video te tu koishe, students khan logote teachers khan para bi eneka bishi molestation na, harassment dia la, sexual harassment dia laga thake de. Etu karne eneka thaka khan tu bhoi na kuri kena awaz uthabi, bhoi na kuri kena etu report kuribi de, eneka koi thaka nishina ami khan last last eni 3-4 days eneka hoishe. Etu time te news te eneka hunishe. So sabi na, koile aru bi over, koishe koile aru bi over na. Aru etu khan thuri kena next day etu nahobo karne etu punishment dibo lage koi kena thurishe koile aru alag jaga te bi etu nishina aru bi alag ulai jai. Bishi Satan para Nagaland te bishi dikhi ase. Etu karne moikhan sai kena etia tu bishi mon dukh lage na, bishi khushi napa laga. Aru chor manu khan kunuba yate rape kurishe, tate eneka hoishe, tate hoishe, eneka ami khan huni thaka time te aru bi aste aste para aru ami khan laga chuka te bi, nijor laga chuka te bi etia aste aste para chor manu tu increase hoi jai ase, double hoi jai ase. Sabi, etu karne ami khan etia tu ghor te, nijor la ghor te bi aram para bohi bole napare na, nijor la ghor te aram para huma bole napare. Kiba bhal saman ekta hoile bi ghor te rakhi kena bahar jabole bi etia tu bhoi na. Chor manu khan tu tala iman iman marile bi etu khan tak bi etu bhangi kena chor kuri ase, etu ghor tu ki para bon kuribo? Ki idea para ghor tu safe kuri rakhibo? Ami khan la saman khan, ami khan la thun khan, dukhiya manu khan hoile bi kiba saman important tu thake tu na ghor te. Hoile bi dukhiya manu khan tak bi nachari kena ghor te chor kuri de, saman loi jai de, kiba rakhi kena thakile bi etu bi bia kuri de. Kineka thakibo ami khan? Etu karne ami khan sob etia tu suku khuli kena ami khan ekdam hoshiar thakibo lage. Ami khan kot kot biraile bi ghor sa manu kunuba ke tu chari kena hi jabole ulai. Eneka nohoile ami khan saman khan, ami khan laga thun sun, kuno rokom ani kena rakha laga saman khan bi sob chur kuri kena khotom kuri ase. Etu ki para ase koile, drugs addiction khan, drugs kha manu khan para ena kuri ase. Aro moi khan ketia huni sabo, ami khan jana tak tu etu security forces, any police khan para hoile bi drugs kha manu khan, drugs bika manu khan logote dhure na. Aro underground para bi dhure. Etia toh underground koile bi etia toh open birai ase na. Sob manu etu la group ase, etu tai la etu group ase, etu group ase, sob jani ase. Toh etu khan bi eni open birai ase toh. Toh bishi deri para moi huni aha toh hoile underground khan para hoile bi etu drugs bika manu khan, kha manu khan ke bishi bar dhurishe, fine bi bishi loishe, ena koi thaki ase. Hoile bi etu opor te public khan para bika nohoi kena etia police khan para etu khan ke dhuri kena control kuribo nohoi kena tai khan hi khai koa aro tai khan hi bikai. Toh etu khan logote public khan para hi bhoi kuribo. Aro sabi underground manu khan bi tai khan para dhurishe koile aro fine tu over loi, etu khan tu bishi bishi fine loi. Ami dikha tak na. Hoile bi tai khan hi bikai, tai khan hi khai. To kun tu ke respect dibo, kun logote bhoi kuribo? Ami khan public khan tu kinika thakibo? Etia tu ulta bhabna kuri kuri kena na, dimag hi bishi gorom hoi jai de. Etia fraction fraction majot te bi na, kali porsong te bi enika drugs khan nimite ki ki ulai ase toh. Ami khan news te sai kena sob manu huni ase, sob manu jani ase. Etu karne ami khan sob etia tu hoshiar thakibo lage. Ama baba khan hoile bi nijor bacha khan tu hoile ekdum ami khan laga suku di kena, mon di kena, tai khan logote kunuba bhal kotha koi kena samjhai na kotha mane, kunuba tu gali di kena hi mane, kunuba tu mari kena hi mane. Ami khan kinika rasta para, ki kotha para koi kena tai khan manibo, etu hisab te ami khan bacha khan logote bi koi kena ami khan laga nijor bacha khan bi ami khan bhal para control kuri kena rakhishe koile bishi bhal hobo de. Kunuba baba ama khan tu bacha khan thama tham etu jonom di ase aro control nakure. Bacha khan bosti te para ahi kena tai khan ekla thakibole di ase. To tai khan rat bhor kote biraile bi eni birabole pare. City te tu iman tu nai de, bishi bia manu khan nohoile city khan te ulta school puribole jabole dia khan etu khan tu bishi nabirai. Hoile bi enika ami khan jaga nishina na, eni sub division khan te thaka manu khan tu hoile bosti para ahi kena bhuini khan sai kena, bhai khan sai kena eki logot thaki ase. Moi la bhai khan aro bhuini khan moi para hi sai ase, ena bohi ase. To nijor bhai khan, bhuini khan chari kena nijor tu khushi khushi birai ase. Study bi nakure. Ama baba tu bishi dukh kuri kena hajira kuri kena nohoile kauri khan, murgi khan pali kena etu khan bikai kena fees dirai di thake. Hoile bi bacha khan tu etu najani kena ketia rati hoi jabo, andhera andhera jaga te birai kena bishi nijor laga life bi loss kuri diye na, nijor laga future bi harai jai, loss hoi jai. Etu karne ami khan sob ama baba kunuba enika alag jaga te jai kena tai khan ekla thakibole di ase koile, apni khan ekjon nohoile ekjon jai kena sai thakile bishi bhal hobo. Nohoile etia tu ami khan laga bacha khan bi sob tu jur manu hi ulai ase. Etu karne etia etu nathakibo nimite ami khan sob eki logot kam kuribo koi kena aro enika arrest kurishe nohoile bi enika dhurishe, thana te rakhi ase, jail te rakhi ase, lock up te rakhi ase, ena koile aro next din te bi etu nishinai alag happen kuri kena thake. Next din te bi etu nishinai alag happen kuri kena thake. Etu karne ami khan prithibi te bishi etia tu bia hoi jaise de. Etu karne ami khan sob hoshiar kuri kena thakile bishi bhal hobo na ki koi kena ami aji moi laga video yate para hi khotom kuri ase. Sob manu last tak sai dia karne bishi thank you. Apni khan kiba Ini ami kua de bia pa laga kiba thakishe koile apni khan comments te likhi dibi de koi kena apni khan logote bishi request kuri ase. Etia tak sai dia karne bishi thank you. Next video te log kuribo. Till then, bye bye.